オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や、日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はルディ先生です。ルディ先生はフランス語と日本語で話してくださいます。ルディ先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では早速お聞きください。 Bonjour à tous, c'est Rudy. 皆さんこんにちは、ルディです。本日もアラカフェの時間が始まりました。いかがお過ごしでしょうか。 Je suis très heureux aujourd'hui car nous sommes enfin en automne. ようやく秋に入って最高に嬉しいです。Comme vous le savez, je viens du nord de la France et je déteste la chaleur de l'été. L'enfer est enfin terminé pour moi et je vais enfin pouvoir sortir de chez moi. 皆さんも知っているように、私は北フランス出身なので、夏の暑さが嫌いです。私にとっては、l'enfer、地獄が終わって、やっと家から出られるようになりました。Et vous? Êtes-vous content que l'été soit terminé? 皆さんは夏が終わってどんな気分ですか? En France, l'automne est une saison où on peut récolter plein de bonnes choses dans la nature. フランスでは秋といえば、自然の中でいろいろな美味しいものを収穫できる季節です。Par exemple, dans le nord de la France, c'est la saison des mûres.En automne, on va souvent en famille ramasser des mûres dans les haies le long des pâtures pour ensuite en faire des confitures. La confiture de mûres est excellente. Vous avez déjà goûté? 例えば、北フランスではブラックベリーの季節です。秋になりますと、よく牧場の周りの生垣にあるブラックベリーを家族で摘みに行ってジャムを作ります。ブラックベリージャムはすっごく美味しいです。皆さん食べたことありますか? Et pour ceux qui n'aiment pas les mûres, il y a aussi la chasse aux champignons dans les pâtures et dans les forêts. C'est tellement agréable de pouvoir faire une omelette aux champignons avec les champignons que l'on a ramassés nous-mêmes dans la forêt. ブラックベリーが苦手な人には牧場や森でのキノコ狩りもあります。森の中で自分で摘んだキノコでキノコオムレツを作るのは最高です。Mais aujourd'hui, ce n'est pas de cuisine dont j'ai envie de vous parler, c'est d'un moyen très naturel d'engager la conversation dans la rue en automne. ですが、今日は料理ではなく、秋にフランス人と会話を始める自然な会話表現を紹介したいと思います。Car ce qui change surtout en automne, ce n'est pas seulement les fruits, c'est aussi le temps. 特に秋に変わるものはフルーツだけではなく天気もだからです。Après l'enfer de l'été et le froid de l'hiver, l'automne est une saison où il fait en général frais. 夏という地獄の後、そして冬の寒さの前にある秋は、だいたい涼しい季節ですね。En automne, la baisse des températures est donc le sujet de conversation principale. 秋は温度が下がることが一番話題になります。Aujourd'hui, je vais donc vous présenter quelques expressions pour les débuts de conversations automnales.
だから今日は秋に会話が始められる表現を紹介したいと思います。さて本日はアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は私ルーディがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐ使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は9月にレッスンを再開されたロガ先生をご紹介します。 C'est parti pour la leçon。 それでは早速レッスンを始めましょう。 Notre première expression sera avec le verbe se rafraîchir。 最初は se rafraîchir、 涼しくなるという動詞を使った表現です。Après avoir dit bonjour, la première chose que l'on entend en automne, c'est… 秋には bonjour の次に必ず次のような表現を聞こえてきます。Ça s'est rafraîchi, n'est-ce pas? Ça s'est rafraîchi, n'est-ce pas? Ça s'est rafraîchi, n'est-ce pas? 涼しくなりましたね。Et plus familièrement, casual な言い方は、ça s'est rafraîchi, hein? Ça s'est rafraîchi, hein? Ça s'est rafraîchi, hein? 涼しくなったね。Ou d'autres variantes, また違う言い方だと、le temps s'est rafraîchi, hein? Le temps s'est rafraîchi, hein?Le temps s'est rafraîchi, hein? 天気が涼しくなったね。Si vous êtes en France en automne, vous entendrez forcément cette expression. 秋にフランスにいたら、これらの表現は必ず聞こえてきます。Et comme le temps en France est souvent instable, je vous propose également une expression pour quand le temps est anormalement chaud ou froid pour la saison.そして、フランスは気候が不安定なので、季節外れの暑さや寒さを表す表現もご紹介します。Dans ces cas-là, vous pouvez dire、このような場合は、Il fait encore doux pour un mois d'octobre. Il fait encore doux pour un mois d'octobre.Il fait encore doux pour un mois d'octobre. 10月にしてはまだ暖かいですね。Ou encore, si il fait trop froid, また寒すぎる場合は、Il fait frais pour un mois d'octobre. Il fait frais pour un mois d'octobre. Il fait frais pour un mois d'octobre. 10月にしては冷えてますね。Ou encore une expression très naturelle pour dire qu'il fait un peu trop froid. そして最後に肌寒さを表す自然な表現は Il fait frisquer. Il fait frisquer. Il fait frisquer. ちょっと冷えますね。Voilà, je vous encourage vraiment à utiliser ces expressions et vous sonnerez comme un français.このような表現を使えたら、フランス人のように聞こえますので、ぜひ使ってみてください。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン、無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方は、ぜひアンサンブルフランスのホームページから、無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた。アビアント。ルディ先生、ありがとうございました。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は
番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部はアンサンブルスタッフのよしこがお届けします。今回は9月からレッスンを再開されたローラ先生をご紹介します。2013年よりフランス語講師歴のあるローラ先生は、物腰が柔らかくエレガントな雰囲気の漂うとても素敵な先生です。日本語が非常に堪能で、さらに日本の文化や日本人の考え方などにも精通されています。そのためフランス語学習において日本人が間違いやすいポイントはもちろん、なぜ間違えてしまうのかなども的確に指導できるため、より深く学習することができます。また日本人の伝えたい思いや日本語独特の表現を加味したフランス語表現も指導することができるため、日本文化をフランス語で伝えたいという生徒様に大変ご好評いただいております。日本語での文法解説が可能なため、初級の方から上級の方まで幅広くレッスンを行うことが可能です。実際にご受講いただいた生徒様からは、とても優しくて非常にわかりやすく満足のいくレッスンだった、わからないときに的確な日本語でわかりやすく説明してくださるので50分があっという間に感じられ、無駄のないレッスンでしたとの感想をいただいております。日本食、特に茶碗蒸しや栗きんとんが大好き、そんな日本通のローラ先生のレッスン、ぜひご受講ください。さて本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、 iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛に、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。